Selamat pagi dan selamat sejahtera kepada kawan-kawan dan tuan pensyarah. Saya Arni Laisi dari CTU 552 1E11 Grup 1 ingin menerangkan hasil kerja saya mengenai sejarah pemikiran dan tokoh modernisme Islam. Ketika negara barat mulai mendirikan dominasi mereka di tanah Melayu pada abad ke-18, hal ini menyebabkan kehilangannya kekuasaan para penguasa muslim ke atas wilayahnya serta sistem ekonomi jatuh ke atas tangan barat. Selain itu, campur tangan barat dalam hal keagamaan juga menyebabkan munculnya kesadaran umat Islam mengenai betapa beratnya penderitaan di bawah jajahan orang barat. Akibatnya, dominasi barat masuk ke dalam masyarakat-masyarakat bukan barat dan menggantikan atau memaksakan nilai-nilai yang baru sehingga mengalahkan nilai-nilai yang sedia ada. Impaknya, berlakulah penyerosotan iman karena proses sekularisasi, kehancuran moral, dan lain-lain. Hal ini terjadi karena ketidakberdayaan masyarakat-masyarakat bukan barat untuk bertahan dalam peradaban arus modern yang dibawakan oleh masyarakat barat, yang dimana akan menciptakan gejala keterasingan alienasi. Gejala ini mengakibatkan seseorang manusia itu tidak tahu apa yang dia ingini, keputusan apa yang dia harus ambil, dan jalan hidup apa yang dia inginkan. Manusia yang terkena gejala ini cenderung melakukan sesuatu yang diperlukan untuk orang lain dan bukan untuk keinginannya sendiri. Melihatkan betapa seriusnya cabaran yang harus umat Islam tangani, maka wujudlah pembaharuan dalam cara pemikiran Islam demi menghadapi kemajuan zaman agar umat Islam mampu bersaing dari segi peradaban maupun politik. Dengan ini, wujudlah beberapa tokoh modernisme Islam. Tokoh yang pertama adalah Muhammad ibnu Abdul Wahab. Tokoh ini telah mengutarakan pendapatnya mengenai tauhid, di mana hanya Allah yang harus disembah dan sesiapa yang ingkar adalah musyrik dan boleh dibunuh. Selain daripada itu, perbuatan syirik seperti berdoa dengan nama selain nama Tuhan sebagai perantara dan bernazar selain kepada Allah. Beliau juga membahas mengenai kekufuran seperti mendapatkan ilmu pengetahuan selain daripada sumber qiyas, hadis, dan Al-Quran, tidak beriman kepada qada dan qadar, dan penafsiran terhadap Al-Quran secara takwil. Tokoh yang seterusnya adalah Al-Tahtawi, di mana beliau juga telah membawa kepada beberapa idea pembaharuan. Yang pertama ialah kepentingan kehidupan dunia. Kedua, pintu ijtihad yang masih terbuka. Dan yang ketiga ialah kepentingan pengembangan syariah di mana haruslah selaras dengan zaman modern. Beliau juga mengutarakan penafsiran qada dan qadar agar tidak menuju ke arah fahaman fatalisme. Selain itu, beliau juga menyentuh mengenai perlunya keseimbangan pendidikan di antara lelaki dan perempuan. Yang terakhir, beliau mengemukakan idea bahwa kuasa pemerintah haruslah dibatasi dengan syariah. Tokoh yang selanjutnya ialah Ahmad Dahlan. Beliau mencurahkan idea pembaharuannya melalui gerakan Muhammadiyah yang ditubuhkan pada 18 Desember 1912 dengan tujuan sebagai gerakan sosial keagamaan. Beliau memulakan perjuangannya dengan memurnikan ajaran Islam dan pendidikan di mana organisasi mereka sedaya upaya melakukan pembantarasan bid'ah, khurafat, dan tahyul. Selain itu, beliau juga menyentuh mengenai akidah dan syariah. Contohnya, upacara ritual kematian talqin, persembahan makanan kepada pokok-pokok yang besar, mengunjungi kuburan yang disucikan, upacara pemanggilan roh, dan lain-lain. Hal ini karena
Perkara tersebut amat bertentangan dengan ajaran Islam, karena ianya mampu membawa kepada kesyirikan dan merosakkan akidah. Dengan gerakan-gerakan dan pembaharuan yang telah dibawa oleh para tokoh-tokoh tersebut, umat Islam kini mampu menghadapi perkembangan zaman yang begitu cepat. Umat Islam juga dapat mengasah keyakinan, kebenaran, dan kemurnian akidah Islam. Selain itu, umat Islam juga mampu maju dari segi sains dan teknologi, di mana mampu berada setaraf dengan kuasa-kuasa barat dan mampu menguasai perubahan. Dengan ini, umat Islam dapat menyiapkan generasi muda yang mampu berpikir jauh ke depan, cemerlang di setiap bidang, dan tetap berpegang teguh kepada nilai-nilai Islam.